raza. ¿Ya? Aquí vemos cómo se hace una fogata. Al estilo de Khan. Así se hace una fogata. Así se sobrevive de manera natural. Todavía tenemos un chingo de lata. Ah, eso me encanta, convivir con la naturaleza. Pues nos apresuramos a comer, ¿no? Sí, comamos. Caga, se está prendiendo. Aviéntalo por allá. No, güey. Déjalo ahí, güey. No, espérate, hay que apagar esta madre. ¿Cuánto mi agua? La tira ya se acabó. Mi agua está por ahí. Bueno, pues aquí estamos en el cerro. Ya lo vi. Vamos a apagar esta madre, que es lo que... Y ahorita vamos a tragar y estamos... ¡El encendedor, güey! Ya lo mojaste. ¿Se mojó? Sí, güey. Acércalo a la lumbre para que se seque. Ya no prende, güey. ¿Sabes por qué se mojó? Ahí está ya. ¿Qué pedo? ¡Ey, mi agua! Ahí le está, la segunda fila. Sacan las madres para tragar.